Итекиһенен сахасира. Эхеги саха көдөрөр итинере кампания ханалыгар көрчө шоу карагат. Да, долох инь. Ха, ити күндөр үннүлөр гинде. Кар мен. Хатура кар. Бу агаяк күнүнөн бияха солбут сабылдыгы. Хеп, онна эн дойдугар баран келлин да ген мен үндүлөр. Келлин, баран келлин хаҗы сүннәнем, чөрөпчөр нәһәт чүгел. Эн атта? Мен тон тох билин нәһәлектер ай, улус ай оксан доктор болу торалар дим мен. Кынны атары, брагниктара, жонно мен эме дойдугар баран келлим. Дек кана адылык, дугуя сүннәнем, жонно бун көрөстү мен. Онна барбатам хүдән ратта. Улык үрәк үрәнә келеп биттен. Телегет дивер оно идет. Ты я. Оно утро этим шурен кель бите инди кап. Кинала кардышкала. Дотан сол сабылла или кивкерлы меня твиттер меня хангалас улухун эдер специалистер лололлар. Ол курдук аянда я кель биттер бихе хага Дмитрий Иванов. Матрена Захарова. Онна Екатерина Попова. Антон, мен өттүбүттен бүгүн кылжыкты келен олороллор бу курной улуугун эдер специалисттери жаролкытыкстыгынан Алексей Иванов, Саргылана Дьячковская, Уанна Нина Алексеева. Жерек өдүкөт атчылар бу көрчө шоуга келен олорогот жолок түрдөнүн долгуйор болуктакы жолок серегитте каракыттын көрдөкүнө уаннытын. Онилар бу сатуру болуктара гына барганда кирек бетине беги каратык кепсете түйөк кайын. Кепсети бит кахан багарыттын биситтен сагылыбыт жаба алысты бу түтөн агылыкка Алексей агала. Түгүннөн мен атым Алексей Иванов. Мен буланы бюро управлениятын начальнигин албиячытынан лелибит. Тере, Салгы, Саргылана. Ага, өтө күннен мен атым Саргылана, мен Горный улус муниципальный район отдел опеки и попечительства ведущий специалист болам. Тере, Салгы, Нина. Нина Алексеева дейм мен улус Горный улугун жалты тыгар контрактный служба слаячтын элдим. Муниципальный скуп калырынан жактанам. Тере, мен ахын аласыдан Дима. Нураларын. Иванов Дмитрий дейм болабын. Холгумын әлеген Бараматыттан ұмдабын. Бараматағы культура жетін, әжей марына атынан культура жетерілген. Тіра? Тіра? Матриона. Привет, Трин. Мен Матриона емін. Мен ағалыз Барама нәлеген администрация тұгар. Үтчат оны жәкерген политикатын специалиін өлілі. Катя. Тегіннен мұланы бәм Амматтың түрттақтынырары бұйыл мәңе қағаласқа бұрымын әлегер английскі үшталымдан үлілі келдім, бүгінгі түрден қағаладым. Та, оларуын үлілі үйдемін. Английскі үшталыр өріне бен үйіне қанады. Арба үйіне сақ английскі өті болады. Жаны күдік нәшетіп бесісті бейт, онына ахуіне етірдақ. Корны үлуғады. Әйеға бұйыл ұлық сайын, ұлықаны петнестіақ тәрәхім болары тұрар. Бәрі білер бүтін күдік бұ манчары түкіріқті еті болары тұрар бұ. Жәрі түхі күске бәлем болы тұрары, жәбе-бе қасыпыққа спортсменнер кәлін күтті бұл болықтарына. Білеген бұл тұтыны жәбі ұлғыз администрацияты түн түхі өлелері, тұқ өле бар тұрары. Түн бейеға бар білерге күрдік ғорны ұлғығығар. Бұйыл үйбе вирус, манчары, оңылары болары тұралар. Түн бәлемдіні қамығыта жаққаны. Түн күсті әқті бара тұралар. Түн бұл т Оннатын бұл комиссиялар бұл тағынан бары күйіскі үләлі олар олар. Оттан бұл манчары ауын өтігар бұл ұлыстары түгенінен тұғанан барғытын күріқтегеге ұңырар бұтын көңілі. Бары хақайырын жоным бұл кәләңгет көрін сәрген бұлары тұрар манчары ауын өтігар ғорны үлігін атыттан ұңырауыт, олықтақтарын атыттан ұңырауыт. Күтіптаны бұл ұлған тәрәхім болдаға де? Оның қолы бұры волонтердар, жолтырес, служба, дейбік кәділі. Арас-арас қайсықларының өле бары болды. Оның үтчаттар әге тұз бәғат қылат күт, бәғат түгі өлелейлері, түгінан жары қыралары. Ата білден тұрар бұл мәнді құлақан тәрәхімге
әддеттен белән бара турар. Волонтердар, там волонтердар, иген инкубитер, иген әлбәх болады. Үтчаттар бары тоқ бар, улыс үтчаттары бары онны көгіленгенлер білімметтен репетиция күстәхтек бара тұралар, репетициялар. Онатан барыда кәмегер білімінен үтілді тұрар жән. Кілітті дағаны тұл күшілді әуілі олы? Олы бұры инстаграмы керен көрған, оны қаз бейді келе оны. Қаз бейді келе оны қайырды. Әгіл көрді болғар, аңчары өнелері болар, қаз бейді спасымайна да бірді қана бар болар. Білері барын асайын, барын көріп бітті. Барын көріп қанады. Жәрі, мәне қаңаласыда. Бәғіт лағатын емес ұрдатын рәбі халысыда кім сағалыр? Дима? Тұмдан жүрі қырағыны, тұмысы бөлігіні, дейі көрдік. Түмін, үрелеуді мүшіз сылым болар бүгін. Әй, бүгін. Ақты мен, қазір түхінші қазір кім болып бұты. Вот. Ата олынып, үрелейіз жан, бәйім туынан бардым. Кейнес тұтынан, я мұла болады, кейнес тұтынан жәрі кіра. Оны бұл аспыққа мәң аласқа тұл. Ден работиға көптіру болды. Оны тәрәхін болан аспыта. Оны бәйім проектін керен кәпсәніп-сәніпті. Бұл бұдым, яқа тұл тема. Көңіл беттірі деген болады. Әрттен көмей өндем күдік, тәттінен өрен көтен. Дальше кинес тутынан бәрін тәрі бірәрі. Кинес тәрі бірәрі. Ота білігін пока... Көрдік мұғанна лоқ күрәтшілерге көрдік көрдік. Семеті қалылыр хейм. Мені олы тоқ дем ба. Оғыларға дем ба. Оғыларған аскола оғыларға маң тек-тек кенелер күлгәсе. Ералаш енде күдік та. Ай, те әрді күлімен барды болғын бәрді. Ой, Түй, ұлық самай. Еқен атлық. Әрпен еқен. Некі бұл та? Түгін бұл, хоббен бұрдың болар бұл та. Жөнің бұл жәрі қыра. Айчу әйдетірі, Матриона. Мен үлімден негілегім үтшаттырын күтті тәңгел әліхі. Кекі жаңыстырға көмілі әйін, субодиттарген, арас мероприятияларген күтті өт. Оны ұлыстағы үтшатып рәлі На бейхе бейл бұл мұстар ағыз онында тоғыз күндерігер мәхан асқа республиканский ау күрау болдырып. Онында... Аха... Онында үйлі баға үйтілдіңна ел бұдып. Дәң бәк үші түкітті үйлі әғаны ел оғылыр қыс астырдыдан тұрдығалары ене күлі аға? Оғылыр... 10 түттірдің үйхе. Отып 5 астырдылы үші түрге кесілді. Мақтау. Бұл бұрын қабан дейік күрді. Екатерина. Жәрі қайты білеуіт бігеге ән бұйыл бастықы тұқ темылары. Үйрақтың бітірін, жә толыру үліға үктенінігінде. Жә қайттыға өте, үтті толылыр әме. Мен үйрақтың бітір бітінде, мен сақан үлескі салатын онына жәрі. Мен қыл оғын олысын тірегіне. Сақан үлескі салатын бітір бітім. Бітерім барамын мен ол бастан бәм сақатылынан барарым бұмышталды. Оны өлі көрдім үтім әрәрі әттен, әдәрі жоным әңгіліске өттінен бар дендер тұл. Бұл специанеспе екі тұлды. Олығын ол әңгіліске әнен бар бұтым. Оны білген ол бұрымын әлігер 9 класса ауыз қолағы, школы сәтті. Оны ол әттөрінті тұғылығы құт. Оны ол 2 классын 9 класс қылды әңгіліске толары беріп жамын. Әбей жүрттірді ақпын. Тұл оғылып жынған өрінәнлер әға әйел қал дейділер дейді. Әбіләйтілер бағаттың тек бағаттың. Добро берді. Жәрі бұл күрдікті, бұл дейма педен көрдік, кене-кене ұстыртынан бұл хобби күтіп жарықтынар болғаны әхекеттен барыттың етіп бұл мағарауын. Бәғат туынан интерегерге кетей, жарығырағатай бұл үләғет ұраты. Менің мен ұғылы еті боларым бұғытынан оғылардың күтір жартына бұл. Десақы ғаджалар үккен ол ғембілі паделкаларың ұры бұл, қайы бұл дейінді. Онына асасты бұл оғылар бар, генерағаны торттары еген ұры бұл ғембілі бұл. Онына бәйім тұқты бұл ғембілі бұл. Паделк әйбілі тұл. Жартына бұл анан манан. Жәрі, сүрдәң ең шөтікті білісті біт, лұқтыс лұқтыстың ғаланды үйкеділі барды білі. Жәрі құдық білеген біхеге, Мелина, ойын елі бұтығар. Білеген бастықы түйімақ бірігер кері біт.
Тарек индюк тачилар, блигин болгомта экранга, экранга түрт арас хартска көрсөтүгө. Ол бир тылы этер болуктары ола бетер, барыта каннык сударыстыва боларын көдөрөр болуктары. Жара, ким тайбыт элитин унар, а стенабыт бартын көрөн тураллар, жанан бастыкы хартска бутын көрөхөй. Жара-жара. Ким унай? Мен. Жара. Мина. Германия. Германия, сами сам. Германия. Сеп, Катя. Египет. Египет. Дерем. Дерем. Сеп. Индия. Индия, сами сам. Катя. Франция. Франция. Италия. Италия. Франция. Катя. Китай. Китай, сами себе. Индин. А, Франция. Франция. Ханы Курты. Ханы Курты. Лас-Вегас. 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 Курты. Шутка. Терки будут найти. Нина, Нина. Перу был батар. Бразилия. Мексика. Мексика самая все. Фрида Калла и Руинс. А, Россия. Россия? Россия самая все. Корбеля я питала. Франция. Франция. А, Франция. Бразилия. На Бали, Бразилия, я даже на Ира. Ага, самая все. Тара. А, хамбитай. Туйба. Туйба. А, Ким. Ким. Таиланда. Сингапур. Сингапур. Сингапур, самый сепур. Джара Битарик. Ким? США, Америка. США, самый сепур. Ууу, достигал. Джара Лаха. Джара. Джулок, география тоже ты говоришь, как ты идешь по магарду. Катя, на билете ходим, что я пойду поставим? Эй, видно, это ты унырын дэхин. Антон бидет такой дальний кадлы. Джас, Юрдаган, билеры уйкет. Антон, Кюртеш оверде горби пулы хытына, билерге пулы бұд. Түхімәқ бары оға білемне не рәті? Нән бұл қанықты тұқа бал бәрілі бәт, кімді өрбәт көп бәт, жәр. Салғы. Жәр бұд, жәнняқ түхімәқ тәрбітігер бейге кылғыз тоқты бұл кәнеттен керек бәт, бейгінім бірге болын. Ағарды сақа сірә, еге Кюртеш оу көрағыт. Бігі кітапшылар бұл қаратық білімнінілер. Мұнтың білігін бұл бастығы түйімәққа керәрі олар-олар дек қанады. Мұнтың бастығы түйімәқ біт бұрап алтын бұхары. Әнеқа арас-арас бұқывалар бірілектері. Милена бұғалысты кітапшылар бұқығар талылар. Оны жа бұ арас тоқтары бұқывалардан әйекі сақалы тұллары біремі әгер Білген әрейіма? Білген көрбәк күт? Аха, тәде тақтын әрейәрінсі. Көрін көрбістен әйе қатын бұқыва бәрілігі. Атым бұқы бар? Аха, атым бұқы. Әрейба де. Әрейін көрбістен бе? Әрейін көрбістен бе? Мен ол әрейін көрбістен бе. Қасын. Бір минуты беребет. Қарын әдің әр? Сағылыққа Алексей Танды. Алексей Танды. Барда буква да, М буква, хакалы тыллар, дерем? Матачах. А? М-м-м. Береме бара турар, де береме бара турар? Миске, кире бенду. Это не сестер, это не сестер. Маньогон. Еме тукудулар, где көрмен, ханек буква боларын? Тукударгына. Дерем? Береме бара турар, ол тухары да? Ох, басқасқа көмінде, мәт. Это не сетанис. Время карабулда? Манчары. Манчары. Атта болында? Чё? Манчары атым білен динар. Ким бар? Дыры-дыры-дыры-дыры. Футболын сөбей. Түз, икки, бир. Время бөтті. Дыры сүрді. Это әрігін нақал. Ола, умна ерек. Білеген? Сәрі білеген дейма. Мәңе қаңғалыс қамайлықтың көмеске үйгін. Жәрі, мұны күйдіқ бұны арияғын. Бір, үкке, өз білеме барды. Бұ, бұрпа. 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 Бұрпа, қалғы? Так, балаған, баңек, кереді. Кереді, әтін әсіңіз бұл. Бұлыс, бұлыт, барыңня,
балык сыт, баня, баймайы. Каламан, Краска, Кумар, Крахабай. Катанах. Толпима, толпима, толпима. Крымпа, Крымпа. Крынас. Курулук. Этенис, Этенис. Толпима, Этенис, Китен, Тахцихта. Коска. Катырык, камыяк, комус, кохон, кара, кохонют, хомуренюк, холбуа. Берем бит. Ага. Бит, я кита чуют бу. Меня тогда сломанта Катя. Чера. Берем барда, буква та А. Алас. Алладжи, Арда, Ахынка, Атчы көйінген. Бара. Арангас, арангас, онда арангас тұсыз ба? Дәрі. Астык. Дұдудуд. Амма. Астык амма. Күлмек. Аға. Оны қаз бітті. Арға. Түгінер халғының тұл тағарызда қайықа. Албын, ас. Ам. Ачык асы бұрдың күлларын. Сәрі? Тұтымлар есі. Ары. Астары. Береме бүтті. Жарым. Жары, қайтаға бүтей бұл оның береме әгер әге тұл күйттан әтергет. Жары бағалысты. Мен өйрәхәм бабы күтәрәм.
Дерпинди доктор, крачулер, фоня, беги, и кисти мехтерки дебит, балгомта бахалста экрана, я хочу стихтера табрана, но тут это нато на фоне ага. Беги, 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 Вот сюрхтех, ты это тахтах, и ке, келигер, харахтах, сюрик, барги. Вот сюрхтех. О, ты бекки там. Чера? Масина. Масина, самый сын. Вот сюрхтех, я корова мотора. Корбитин, да. Кнат нас? Ой. Самолет. Самолет. О, да. Сагарбатта, сонный капсистер. Ты Кагет. Кагет. Вот он наград, чего я хотел, чтобы ты говорил. Булджа. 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 Тогда. Тогда ты делал. И кто говорит так, пир того Аллах барит. Ми, и кто говорит так, ми там. Штанга. Индин. Разве? Ха. И кто говорит так, пир того. Дера, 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 то куда? И кто говорит так. Эй, Марам, ты тут хамер из. Капида. Капида. Самое. Угу. Салги. Жалоки до гора, антюрей бухатыр бары. Антюрей бухатыр. До гор? Күлік. Товары не сүйдет. Хо. Сақыларға жүгі соғыс, дебі? Ит, ит. Ат. Ат, самай сөп. А, антюрей бұтатақ. Тұрай бұтатақ, үрбай бұтаяқ. Ана и бұтыс бұтыдақ. Хабылыр. Ток, бага. Эй, бага детям тебе. Ага, бага детям. Ага, сами себе. Алта тақтақ, адан бары. Оу. Та, то, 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 сасырга да. Оу. Тара сырга. Харамай. Харамай, бары кетақ. Тара, ту. Айтар, айтар, венчирка. Эпитақы? Алта, атақ. Кубырдос. Ага. Атын атақ, дерем? Харамай юен адан ады бейтіға. Харамай адан. Атақтаракан да. Адан да. Адан да. Мандық олық адарием қамырды. Атын. Қамырдос. Назық бұл. Қамырдос бұл оймай. Қамырдос кінің барын кене. Қамырдос түрге кейдер рәу болуы да. Ол күрді кене адан ады. Кем я хапет парень? Электричество. Вы убитых табр. Дера? Были тухта. Держи мужик с цыганау. Камелев. Камелев. Или на глаза. Джагатуру. Келли брата. Ты же табор на рыбе деревик, ты же ге. Тох тебя на ты где? Бире деревик. Бире деревик. Бире деревик. А то бире ге. Бире деревик. Там вот. Хотим вот такой дом, да? Это чего? Ага, дера. Агар бы ты. Кила кулан так ста. Дера. Меня хану. Дима бире де тайбута.
Головин бода. Бера. Бера. Сынет. Сынет, да. Тюхюме. Эльбахта говорит, что там лепит поло. Син супер голос, они лоб тебе стыдали. Набор там хазбир дигитиптен. Лоб тех. Ангелини. Сантабон хазбир ди часка. Хазбир ди аньюга тустус пакигаттар. Хамантен бидди. Онан жа ким ханыка кеттерінеттен үлестен хаян. Чонтон күнді көрәтчілер бігігі біліген үйіз түймәқпет бастығы чағығар кейребет. Үйіз түймәқпет бастығы чағығар кейребет бігіға тағыстылар. Әрбірдірі? Олаптар үші өйдірді. Кейм ола қал үші. Жара? Олаптар бәлем. Ча! Жара бада. Екі мен әді тұрыра бетейдері. Ок, трор ханым. Ага. Ты видишь, как трор пинал джоло? Угу. Эми, ты видишь, как трор пинал джоло? Ча-ча-ча. Кыргыттар ее джовыт? Ану, ну, рыгыт не мета куйда. Ола ме... Хоп-хоп-хоп-хоп. Орулу, оню. Ок, сэ, турда. Лера? Кытат, кытат. Походи. Пада! Еще ты крестик дай. Игра халыр, стахай, викинг, кыргыттар. Чайба, не кардивит? Чайба, это... Хай, Дима, ты гоник табулынная, не кард... Тухтетера, санатетера. Игархан, игархан, хатанчик сюда вот. Ча, тон... Усекки тюхмах пар, анан долгуюман. Тарян, нам беги белеген, икис час бытыгар киребит. Кыргыттар, белем, ча! Дары-дары-дары-дары-дары. Ко-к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 о-
манекен удохотна. Итама. Отчество от имени? Иван. Владимировна. Антон. Терапию хасил. Он здесь январ. Ага, сеп-сеп. Свинья на лобу.
Не делай хаскин бари. Ага. Ханник и кусь бар скинярый. Джатан, ты не халлер, да? Ага, билигин тенгестер. О, джатан, битехик бирит, бори ты не халлер. Джон, билигин, бу битехик... Час бутыгар, оню бутыгар, ким кайбыт, кетча шоу бейнеме беритин кайлаға болар. Джанан? Куба путин тон тақса. Ага, джара, билиги үш час бутыгар кирек тайын. Джара, бухарлап час бут келлер. Кыргыттар белемнер, белем, че! Бидер айтын олыбыр. Олырын әлі көрін шеу байыбыз. Олырын да гынық күтін сөп, құрын да гынық күтін сөп, сытан да гынық күтін сөп. Хаманды өтжар, хаманды өтжар. Дәрі бір-бірге, бір-бірге. Матрионы күтәті. Кыр-кыр-кыр-кыр-кыр. Ине күтін. Аха. Сам. Дөт болла. Мәңе қаңғаластыр сізден ехәлілі. Дәрі. Чеким кайра бити милена. Мега ханас кайдар бей. Есть кола. Тере. Оксе. Дара дара дара. Осиптах долго тулах. Алфа. Махтал варит, я. Тут он бегеме, я хамахта на пыльте будя. Буля бухиттан, буля бухиттан, студия бутын келгеті хэджіргетігі. Тәрі, көртті шоу бүгінгі беретігі көгені сетесті. Мәңе қайғылас хамандыты өтісті. Кейінгі бенге кубак бұтын тұттары бұт. Оныттан тілден тұрар. Қаз бетті күттанчыларға бүгі бәйбіт. Семай бәлі Унар бутын көңілі. Чөң оттын, маңны күрдің бігіге беріне үргінан түміктүрі дәлі әқпет. Көрсін мұсустар үтчет фестивалін солустар конкурс кайлаға Кирилл Матвея. Чертен оголу ерек
Махтал болдун Кириллга, делох сюдях долготулах рыны и тюбитех Канады, он оттан. Инстаграм, Ютуб, он от ТикТок, серебряр бахаста Кирилл Сурутун, бихигник это битге болун, каменна халын онна сирахтаватта. Келер, бятин сягадылы, көрсек қадерек.